Сәлеметсіздер ме? Кремді тұздықтағы саңырауқұлақ қосылған тауық еті. Апамның жақсы көретін табағына пісірілетін тағамдардың бәрі дәмді болып шығады. Тауық еті саңырауқұлақ пен пиязды турап, сары майға қуырып аламыз. Дайын болған кезде табаққа салып аламыз. Тауық етін сол майға қуырып, піскенде үстіне саңырауқұлақты салып, клейкейді құйып, қақпақпен жауып, 4-5 минуттай бұқтырамыз. Гарнирға күріш. Қаласаңыз, картоп пюресі, макарон пісірсеңіз болады. Кешкі жан ұялық дастарханға керемет тарту. Дайындалуы оңай, өте дәмді болтаған мейрамханалық ас мәзірлерінің бірінші беттерінде орналасқан. Қосымша, қасына салат салып берген өте орынды. Себебі бұл тағамды жей бастағаннан кейін басты көтеріп, дастарханда не барына қарауға мүмкіндік болмайды. Ас болсын!